Ib tsoom phooj ywg na, hnub no peb cov no mus ua phab ej nas ej na, ob tug no yog peb ob tug nas ej yuav tawm sai sai rau kuv tshooj YouTube tom ntej no ne yom. Tus no hu ua Paj Yeeb. Nkauj Ntxawm no na. Ib tsoom phooj ywg na, sawv daws nyiam no ces ho tuaj nkag tuaj saib ho na yom. Peb tus phab ej Paj Yeeb tseem ua mov noj na, tseem ua su peb noj na. Nas ej tes, hluas nraug tseem hu maiv tuaj na. Hluas nraug tseem tab tom hu maiv tuaj tseem tham hluas nraug. Tseem daus nqaij tham hluas nraug na. Peb tsis muaj dab tsi tab sis hnub no peb ua movie na, peb caw tus phooj ywg no tuaj, tab sis tav su lawm. Tam sim no twb muaj 11 moos lawm peb los ua su noj li no na. Zaub thiab. Sawv daws tseem tab tom tham hluas nraug na tus no na. Nas ej. Nkauj dab tsi no? No na, phim yog ib tug nas ej Hmoob phab ej Hmoob na. Yuav tawm sai sai hnub no peb tseem tab tom xyaum. Yuav tawm sai sai rau tom ntej no na. Yog hais tias leej twg nyiam raug kuv no ces pab txhawb nqa peb cov nam txhua txhua zaj ne. Es yog li to raws koj lub npe hauv movie es hu Paj Yeeb no, koj lub npe Paj Yeeb tiag tiag los hu cas no? Nyob rau hauv movie thiab kuv lub npe tiag tiag yeej hu Paj Yeeb no. Ua li los? Ua ntawd nej qhia rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tau paub thiab tau pom koj thiab nyob hauv movie los lawv thiaj txhawb nqa rau peb txhua txhua tshooj YouTube thiab. No nej tus phooj ywg no mas nws mus ua rau kuv tshooj thiab, ua rau ib tug phooj ywg tshooj thiab, ua rau tus phooj ywg mas tshooj thiab na, nws tseem ua peb tshooj thiab. Yog tias muaj leej twg thov caw los nws ho tuaj nrog nej txhua leej txhua tus ua thiab na yom. Tau mas, yeej txaus siab mus pab txhua leej txhua tus ua na, es cov kwv tij Hmoob sawv daws leej twg txaus siab los tuaj tau tau. Yog li ntawd yom, es yog li ntawd ces koj mus ua su rau peb noj yom. Neb peb tseem tab tom ua zaub na. Peb tsis muaj dab tsi tab sis peb noj dog noj dig xwb. Ib tsoom phooj ywg na, noj dog noj dig xwb as. Tab tom ntaus nkauj no ib pliag zog yuav mus ua ntxiv na. Tab tom ntaus nkauj ntsis ua zaj tias qhov tias khuv xim tsis tau deev no no na. Npaj saib na, nej leej twg pom txog peb zaj video hnub no no ces ho pab txhawb nqa thiab ne. Peb yuav tso zaj video uas peb yuav ua ntxiv rau mus tso rau lub tshooj YouTube hais tias dab tsi no ne yom. Tshooj YouTube koj zaj video koj tso rau tshooj YouTube muaj lub npe li cas no? Koom kev sib pab no ne. Li ntawd yog ib tsoom phooj ywg na.